أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصل اللهم على عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وأصحابه صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. وبعد، يقول عز من قائل في كتابه العزيز، قائلا سبحانه: وقل رب زدني علما. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillahi, ŋa Mansabaa tentu ka jagi fanaŋ. Tumoo ma ate le mu tentu mansoo niŋ jagiri mansoo ti. Tentoo niŋ jagiroo koolaa, ka naata Mansabaa daanaa la kisoo niŋ neemoo la. Kisoo niŋ neemoo fo a si a jiidindi n na ɲiŋ kuntibaa kaŋ, meŋ keta Muhammad bin Abdullahi ti, aniŋ kiilaa la dimbaayaalu, aniŋ moo wo moo bula la kiilaa la sila ɲimmaa nooma, fo ka taa bula alkiyaamoo loo luŋ, Ala mu n niŋ ali bee bula la wolu kono. N baadiŋ, Dairatul Birri wal Ihsan, groupe foloo aniŋ fulanjaŋ, hani n ka be muruta le naŋ kacaa le kaŋ, meŋ keta n na kacaa tambilaa ti nuŋ, tumoo meŋ ŋa kacaa ke ko a'zamul musiba, masiiboo waramaa, mawtil alim, wo le mu lonnaa saayaa ti, ko innal ulama, kaatu lonnaalu, amanun linnasi fil ardi. Itelu le mu hadamadiŋ la garantoo ti bankoo kaŋ, ko hadiisa koteŋ ka a fo ɲaameŋ, insha Allahu subhanahu wa ta'ala. Wo kamma londoo la kummaayaa, Ala ko kiilaa ye ko Suratu Taaha kono, aaya 114, a ko a ye qul, wa qul, kiilaa ite si a bange, Rabbi, Maariwo Ala Taala, zidni, i si n jiidindi, ilman, londoo la. Lonnaalu ko ɲiŋ yaamaroo ka kiilaa yaamari ka Ala daani londoo la lafaa la, i ko mu daliiloo le ti londoo la wiriginteyaa la. Tumoo meŋ a maŋ a yaamari ka a fo a ye n jiidi feŋ koteŋ na, niŋ a maŋ ke londoo le ti. Wo yaamaroo duŋ, sallallahu alayhi wa sallam, a doroŋ ne mu daafeŋo ti, fo ate le mu hadamadiŋo ti, Ala ye a yaamari feŋ feŋ na, a ye a bee le ke. Kaatu n te a fo la a ka a bee le ke, niŋ i ko a ka a bee le ke, a wara a be ko hani saayiŋ doo tuta jee le meŋ maŋ ke. Bari Ala ye kiilaa yaamari feŋ feŋ na, kiilaa ye wo bee le ke. A ye a fatandi meŋ na fanaŋ, a ye wo fanaŋ muumee bee le tu jee. Wo kamma kabiriŋ Ala ko kiilaa ye ko, n daani ŋa i lafaa londoo la, kiilaa ka Allahu Taala daani baake. A si a fo ko subhanaka la ilma lana, londi wo londi maŋ tara n bulu, illa ma allamtana, fo ite Ala Taala ye i londi meŋ na doroŋ. Innaka, ite Allahu Taala, antal alimul hakim. Ite le mu lonnaa ti, ite le mu kiitibeŋ mansoo fanaŋ ti de. Wo kamma kiilaa ka a fo ko a la duwaa kono, Allahumma allimni ma yanfa'uni, wa anfa'ni ma allamtani, wa zidni ilman, walhamdulillahi ala kulli halin, wa a'udhu billahi min hali ahli nar. Ɲiŋ duwaaraŋ kuu baa le be a kono londoo la palaasoo to. A ko Ala, allimni ma yanfa'uni, londi feŋo la meŋ be n nafaa la, wa anfa'ni ma allamtani, i ye n londi meŋ na fanaŋ, i si n nafaa la. Walhamdulillahi, tentoo be ite Ala le ye, ala kulli halin, alhaaloo muumee bee to, wa a'udhu billahi, n be taŋoo ɲiniŋ na ite Ala Taala bulu, min hali ahli nari, jahannama diŋ la alhaaloo, i si nte kiilaa taŋa a la. Ɲiŋ mu duwaa baa le ti, hani meŋ te londi ɲiniŋ palaasoo to, i si ɲiŋ duwaa ke noo le, sako meŋ be londoo ɲiniŋ kaŋ, kuwo meŋ be a kono, a siyaata baake. Allahumma allimni ma yanfa'uni, wa anfa'ni ma allamtani, wa zidni ilman, walhamdulillahi ala kulli halin, wa a'udhu billahi min hali ahli nar. Kiilaa ka ɲiŋ ne fo, wo le ye a kendi, a ko, wal ayatu al muradu lin nabi sallallahu alayhi wa sallam, an yatlubal mazidi min al ilm. Kiilaa yaamarita ko a ye ziyaadato ɲiniŋ, a ye lafaaroo ɲiniŋ ka bo londoo la Ala Taala bulu. Wa huwa dalilu ala sharafil ilm. Daliiloo le mu ko londoo mu feŋ kototaariŋ baa le ti, niŋ londoo te nuŋ, duniyaa te sabati la burayi. Bari niŋ lonnaalu te, duniyaa te sabati la burayi. Tombi duniyaa duŋ ke bee si masiiboo soto, masiiboo meŋ dandula te a la. Idh lam yu'mar bi talabil ziyadati illa minhu. Kiilaa maŋ yaamari Alkuraanoo niŋ la ka a fo a la ɲiŋ dii n na, waraŋ lafaa ɲiŋ na, niŋ a maŋ ke londoo le ti, waraŋ londoo mu kuu baa le ti. Ala ka a fo a ye ko, aaya foloo meŋ jikita kiilaa kaŋ, wo le mu iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Fo ka taa bula wa allamal insan ma lam ya'lam. Waraŋ londoo, i ko al ilmu qabla al amal. Londoo le be soto la, i ye naa dookuwo ke, walakin Ala kabiriŋ a pareta kiilaa kii la, a ye kiilaa yaamari karaŋ le foloo la, niŋ londoo sotota, dookuwo si naa beteyaa, dookundiŋ, a si baraaji baa dii londoo la ka wo saabu. Bari niŋ londoo te jee, fo ka baaroolu ke kunfee doroŋ, niŋ Ala maŋ laa ite maarii kaŋ, Alkuraanoo ka moo mennu toolaa ko, amilatun nasiba, tasla naran hamiya. Ala mu n kisi la wo la, ka ke dookuulaa baa ti, ka ke dookuulaa baa ti, i ko i be Ala le ɲiniŋ kaŋ jee, i keta bataalaa baa ti wo dookuwo kono, i la wo bataa banniŋ wo dookuu baa bee koolaa, tasla naran hamiya. I maarii be naa duŋ na kimaa le kono, kimaa meŋ na gandoo be danna siiriŋ. Ala mu n bee taŋa la wo kimaa la. Londoo le mu kuwo muumee bee ti. Moo wo moo lafita duniyaa la, Seydina Ali ka a bange ɲaameŋ, a ko fa alayka bil ilm. Niŋ i lafita duniyaa le la, aniŋ a janku kuwolu, a ko londoo ɲiniŋ doroŋ. Niŋ i lafita diinoo le la, ka diinoo fahaamu ka a baarandi, a ko فعليك بالعلم, londoo ɲiniŋ doroŋ. Niŋ i lafita laahira neemoo le la, فعليك بالعلم, i si londoo ɲiniŋ de. Niŋ i lafita ka kisi alihiyaamoo yahankatoo la, فعليك بالعلم, i be londoo le ɲiniŋ na de. Niŋ i lafita duniyaa niŋ laahira la, فعليك بالعلم, i be londoo le ɲiniŋ na. Wo le ye a kendi londoo, Ala Taala ko, يرفع الله الذين آمنوا, Ala ka moolu darajoo kototandi le, mennu sonta ate Ala Taala ma, منكم, ali kono, والذين أوتوا العلم درجات, londoo diita mennu la, ɲiŋ misilimoolu, muuminoolu kono, درجات, palaasi baa le be wolu ye, lonnaalu la palaasoo, a warata baake le. Sako lonnaa dookundiilaa, lonnaa meŋ ye meŋ loŋ i ka wo le dii, i ka wo le yaamari, i si a loŋ ko niŋ saayaa ye i tara wo alihaaloo ɲaama, lonnaa ɲoŋo maŋ soto buray. Annabi moolu koolaa, lonnaalu le be moo bee santo. Bari niŋ n ko lonnaalu le moo bee santo, wo le mu lonnaa dookuulaa ti, meŋ ka hadamadiŋolu londi hayiroo la, wo le mu ka Ala i la diinoo bo ɲoŋ to. Ka tanbila ŋa a fo ali ye, kiilaa ko, lonnaa la fasamanteyaa على العابد, ka tambi batulaa la fasamanteyaa kaŋ, batulaa meŋ buka Ala soosoo buray, كفضلي على أدناكم, a be ko nte kiilaa ye ali bee moo jiiriŋo daŋ ɲaameŋ, lonnaa ye hadamadiŋ toomaa muumee bee daŋ wo le ɲaama, meŋ ka moolu londi i la diinoo la. Wo kamma hadiisoo fulanjaŋ, i ye a muta, وعن أبي الدرداء رضي الله تعالى عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. Aba Darda'i, kiilaa la saayiboo le mu, a ko ŋa a meŋ Ala la kiilaa la, kiilaa be a fo la ko, kisoo niŋ neemoo be kiilaa ye, من سلك طريقا, moo wo moo ye siloo muta, يبتغي فيه علما, i be londoo le ɲiniŋ kaŋ wo siloo kaŋ, سهل الله له, Ala si sonandiroo ke a maarigoo ye, طريقا, a si siloo sonandi ite maarii ye, إلى الجنة, ka taa duŋ Ala la arijannoo kono. Londi ɲininnaa kumoo koto, ite mu sila mutalaa le ti, siloo meŋ ye a loŋ ko Ala ka a sonandi le buray, fo i ye naa duŋ arijannoo kono. وإن الملائكة, a ko Ala la malaayikoolu, لتضع أجنحتها, i ka i danfataŋolu landi, fammajigoo palaasoo to le mu, لطالب العلم, londi ɲininnaa ye, رضا بما صنع, duɲoo kaŋ i be meŋ ke kaŋ kabiriŋ londi ɲiniŋ ɲiŋ to. وإن العالم, ko lonnaa de, meŋ ka a la londoo dookundi a faŋ jaatoo, wo koolaa ka naa bo lombaloo le ɲoo to, ليستغفر له, i ka kafaridaanoo ke wo ye ne, من في السماوات, feŋ feŋ be sanfata worowuloo kono, wo bee ka duwaa ke le, aniŋ kafaridaanoo ke le, ɲiŋ hadamadiŋolu londilaa la, meŋ ka hadamadiŋolu londi Allahu Taala la. ومن, feŋolu bee ka kafaridaanoo ke a ye, في الأرض, aniŋ mennu bee be bankoo kaŋ, wo le mu saŋo dunkee niŋ bankoo dunkeelu, i bee ka duwaa ke lonnaa ye ne, lonnaa meŋ a ka hadamadiŋolu londi Allahu Taala la. Ibn Abbas la hadiisa doo be jee, wo ko ɲiŋ hadiisoo lonnaalu le ye a soto, mennu maŋ sarata i la karandiroo to, joo maŋ tara i bulu buray, ko n na alifaalu be a ke kaŋ ɲaameŋ, alifaa foloolu, fo ka naa bula bii alifaalu la, i si wandidiŋolu karandi, i ye i faŋolu taalu karandi, fo i ye ke lonnaa konkondiŋolu ti, wolu maŋ bureyoo taa, i maŋ koppari taa moo kiliŋ bulu. Wo niŋ na bii jamaanoo fatata baake. I diŋo be Alkuraanoo fo haafijiyaa la daa wo daa, wo be a tara la i miliyoŋolu depansi a kunto de. Kari kiliŋ dalasi 500, i be meŋ sara la dindiŋ kunto puru Alkuraanoo karaŋ kamma. Niŋ kari kiliŋ sakunta i la doroŋ, i si a loŋ ko i be i diŋo bayi kaŋ ne karambuŋo to, ɲiŋ maŋ tara wolu ɲaama de. Ɲinnu mu moolu le ti mennu ka moolu karandi, hani dalasi kiliŋ a te i niŋ moolu teema. Niŋ samaa siita, karammoolu niŋ taaliboolu bee duŋ wuloo kono ye senoo ke, niŋ wo senefeŋo ye i dandi daameŋ, karammoolu be i jiijaa la i la baluwo la, fo janniŋ i be sara la luŋ meŋ, karammoo be yamfaa la i ma bureyi. Wo le ye a kendi n na alifaalu, i barakata le fo i barakata, barkoo be i daŋ la. Kaatuŋ joŋo meŋ keta Ala ye, Ala ye wo ke a faŋ kaŋ waajiboo le ti, i be baraka la le. Hani moo fuuriŋ, niŋ i ko i maŋ ke a ti, naki Ala bala doroŋ. Niŋ i ye i jokki Ala la, walla hani i siyo duwaata ko karankoo, Ala be barkoo dii la i la le. Ɲiŋ lonnaalu i maŋ saraa taa bureyi. Malaayikoolu bee ka duwaa i ye, bankoo dunkee bee ka duwaa i ye. حتى الحيتان في الماء, hani yewoolu meŋ be baa kono, jankoolu ko hani yegoolu meŋ be baa kono, i bee ka duwaa ɲiŋ hadamadiŋ karandirilaa ye ne, meŋ ka Ala la diinoo bo moolu ɲoo to. Saŋo dunkeelu, bankoo dunkeelu, baajiyo dunkeelu, wolu bee ka duwaa ke ɲiŋ moo ye ne. وفضل العالم, lonnaa la fasamanteyaa, على العابد, ɲiŋ hadiisoo ko lonnaa la fasamanteyaa ka tambi Ala batulaa kaŋ, كفضل القمر, a be ko karoo la fasamanteyaa, karoo la maaloo ka yiriwa ɲaameŋ, على سائر الكواكب, ka tambi looloolu kaŋ. Karoo suutoo, niŋ karoo bota, atelu la maaloo ka looloolu bee muura. Bari niŋ tiloo fanaŋ bota, tiloo fanaŋ ka karoo niŋ looloolu bee muura le. Niŋ tiloo bota doroŋ, wo tiloo keta kiilaa faŋo le ti, صلى الله عليه وسلم. Kiilaa la nooroo lankelemaninkoo la, duniyaa kono i te noora je la, niŋ a maŋ ke Muhammadu la nooroo le ti, صلى الله عليه وسلم. Kaatu nooroolu muumee bee, ate Muhammadu le mu i la jenereetoo ti. Niŋ n ko nooroolu muumee, n be daafeŋ la nooroo le ma, n maŋ Allahu taala la nooroo fo. A be wo le ɲaama, lonnaa kendoo, a la fasamanteyaa, Ala batulaa, Ala soosoobaloo kaŋ, كفضل القمر, a be ko karoo la fasamanteyaa, على سائر الكواكب, ka tambi looloolu la. وإن العلماء, ko lonnaalu de, ورثة الأنبياء, lonnaalu le ye annabi moolu keetaa diinoo niŋ londoo la. وإن الأنبياء, ko annabi moolu, لم يورثوا دينارا, i maŋ dalasoo taa keetaa, ولا درهما, i maŋ taransoo keetaa, ولا درهما, sako dalasi kiliŋ, wo le mu annabi moolu maŋ naafulu keetaa. وإنما ورثوا العلم, annabi moolu ye meŋ keetaa, wo le mu londoo ti. فمن أخذه, moo wo moo ye londoo muta, wala moo wo moo ye londoo soto, أخذ بحظ وافر. رواه أبو داود والترمذي. Moo wo moo ye londoo soto, kiilaa ko i ye niyo le soto, niyo meŋ warata baake. Waraŋ Alamaa Ala Taala ye m bee ke niitiwolu ti, Ala ye n so londoo la, meŋ be n nafaa la, a ye n nafaa londoo la, a ye n londi meŋ na, tentoo be Mansoo ye, M be taŋoo ɲiniŋ na a bulu, jahannama diŋ la alihaaloo, Ala kana nte le ke wo ɲaama puray. Niŋ a be wo ɲaama, m be audio muta la jaŋ doroŋ, insha Allahu subhanahu wa ta'ala. Hadiisa kiliŋ, m be wo le laa la ɲiŋ kaŋ doroŋ, kiilaa ko, sallallahu alayhi wa sallam: من تعلم علما مما يبتغي به وجه الله عز وجل. Londoo de, Ala la londoo, moo wo moo ye a ɲiniŋ Ala kamma, Ala be a ke la sababoo ti ka i futandi Ala la arijannoo kono. Bari moo wo moo ye a ɲiniŋ, i maŋ a ɲiniŋ feŋ feŋ kamma, إلا ليصيب به عرضا من الدنيا. I maŋ londoo ɲiniŋ feŋ feŋ kamma, fo ka hutaama duniyaa soto doroŋ, duniyaa niŋ a naafuloo niŋ a janku feŋolu, i ye londoo ɲiniŋ, Alkuraanoo londoo ɲiniŋ wo dammaŋ ne kamma. Kiilaa ko لم يجد عرف الجنة, arijanna seedoo te duŋ na ite maarii la, يوم القيامة, alkiyaamoo loo luŋ. رواه أبي داود بإسناد صحيح. Hani kabi Abu Dawuda kiliŋ, ate le ɲiŋ hadiisoo fanaŋ saŋ kaŋ, ko Alkuraanoo londoo, moo wo moo ye a ɲiniŋ duniyaa naafuloo le kamma, a niŋ a darajoo niŋ a toodiyaa, a ko, لم يجد عرف الجنة يوم القيامة، يعني ريحها, arijanna seeroo, wo te duŋ na ite maarii la buray, sako i si duŋ a kono. Anduŋ Imam Muslim la hadiisoo ye a koyindi ko arijanna seeroo, niŋ sanji 500 bee naata i ma, i be arijanna seeroo soto la. Bari londi ɲiniŋ na, Alkuraanoo londoo ɲiniŋ na, duniyaa nafaa dammaŋ kamma, a tiitaroo niŋ a tohoo kamma, a niŋ a darajoo dammaŋ kamma, kiilaa ko niŋ ite faata wo ɲaama, alkiyaamoo loo luŋ, arijanna seeroo te duŋ na i la. Londoo ɲanta ɲiniŋ na doroŋ, لوجه الله تعالى, i ye meŋ loŋ, i ye a dookundi, mennu maŋ a loŋ, i ye a fo i ye, ɲiŋ ne mu londoo ti, meŋ keta londi munafammaa ti. M be a fo la ko, اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وأنفسا مطمئنة وتوبة نصوحا وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت ومغفرة ورحمة بعد الموت والعفو عند الحساب والفوز بالجنة والنجاة من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. Ali baadimmaa le mu Imaamu Kebe, wo le be kacaa kaŋ bii, lonnaa la fasamanteyaa bundaa la, hani niŋ a tara n koriita ka a bee naati noo, n dunta a bee naati la noo fanaŋ, bari ka a peransu doroŋ ka a tomboŋ tomboŋ, ka ɲiŋ hadiisa fuloo naati. Niŋ meŋ benta jee doroŋ, ali si a loŋ ko wo le mu n na ŋanee ti, anduŋ wo benta ɲiŋ fanaŋ, a bota Allahu taala faŋo le bulu, subhanahu wa ta'ala. Niŋ meŋ tiɲaata jee, a bota nte kundiŋ le la, aniŋ seytaani, meŋ keta Ala la danka feŋ ti. Ala mu n kisi la Mansoo la dankoo la. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.